Sóttvarnalæknir segir ekkert benda til þess að faraldurinn hér á landi sé að fara úr böndunum. Lítið sé um samfélagssmit. Landlæknir brýnir fyrir heilbrigðisstarfsfólki að lækka þröskuld fyrir sýnatöku. Guðni T.H. Jóhannesson segir velkoma til álita lengja kjörtímabil forseta eins og stjórnarskrárfrumvarp forsætisráðherra gerir ráð fyrir. Hann var svarinn í dag í embætti í annað sinn við mun látlausari athöfnum andir. Icelandair hefur samið við meiri hluta kröfuhafa og stefnir á að ljúka hlutafjárútboði í þessum mánuði. Olga hefur verið meðal flugfreyja með endurráðningar en forstjóri félagsins segir breytinga ekki að vænta þar. Ríki víða heim herða nú að nýju aðgerði til að hefta útbreiðslu koronaveirunnar. Fleiri greindust með COVID-19 í gær en hafa gert á einum sólarhring frá því faraldurinn braust út. Íbúðarhús sem Akureyrarbær keypti fyrir áratug til að rífa það af fólki sem að vildi alls ekki selja, stendur enn og hætt hefur verið við niðurrifið. Íþróttafélagið Þór hefur fengið að landnota. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir segir mjög lítið samfélagssmit og því bendi allt til þess að verið sé að ná tökum á tveimur hópsýkingum sem greinst hafa síðustu daga. Eftir næstu viku verði hægt að segja til hvort aðgerðirnar nú beri árangur. Sjö greindust með smit innanlands í gær en ekki eru komna niðurstöður úr aðgreiningu. Því ekki hægt að segja til hvort smitin tilheyri tveimur hópsýkingum á höfuðborgarsvæðinu, en til þess að hefur verið hægt að rekja öll smit til tveggja stofna veirunar í þessum tveimur hópsýkingum. Af þeim sjö sem greindust í gær var aðeins einn í sóttkví. Tveir greindust á Vestfjörðum og einn á Akureyri, en hinn á höfuðborgarsvæðinu. Nú eru virk smit á landinu því 58 og rúmlega 450 í sóttkví. Það er vissulega áhyggjefni ef við erum að greina nýjar sýkingar utan höfuðborgarsvæðisins en þegar við förum að sjá fækkun í greiningum á sjúklingum að þá getum við kannski sagt með meiri vissum að sé að ná tökum á þessu. Og hvað segna er það sérstætt áhyggjöfni að segja greiningar utan höfuðborgarsvæðisins? Já, það er náttúrulega bara merki það að veiran hafi náð að dreifa sér víðar heldur en hér á höfuðborgarsvæðið og þannig að ef að svo er að þá gætu við átt vona því að þurfa að fást við þetta í lengri tíma og kannski á fleiri stöðum. Þannig að ég held að næstu dagar muni svona skera úr það. Þórólfur segir að eftir næstu viku verði hægt að segja til hvort aðgerðirnar nú séu að skila árangri. Alls voru tekin 500 sýni á veirufræði deild í gær úr fólki með einkenni og einungis sjö þeirra voru jákvæð. Íslensk erðagreining hóf skimun í samfélaginu á miðvikudag og hefur skimað rúmlega 1900 manns. Af þeim hafa tveir greinst jákvæðir. Það virðist vera mjög fá smit í samfélaginu allavega eins og tölurnar líta út núna. Þannig að mér finnst svona allt benda til þess að við séum svona kannski að ná einhverjum tökum á þessari hópsýkingu. Það sé ekki að fara úr böndum og vonandi munum við sjá sömu niðurstöður á sýnum núna eins og við höfum að sjá undanfarið en næstu dagar munum skera úr það. Landlæknir sagði á upplýsingafundi almannavarna í dag ekki ásættanlegt að heyra sögur af því að fólk með einkenni komist ekki í sýnatöku og brýndi fyrir heilbrigðisstarfsfólki að taka sýni á þeim sem sýna einkenni. Sérstaklega núna með að við erum að reyna að ná utanum þessi smit þá mikilvægt að taka sýni ef að einkenni eru til staðar og við vitum að þau einkenni sem hafa verið núna það eru hálsærindi, það er höfuverkur, hiti, beinverkir og svo þetta hósti og andþyngsli. Þannig að við hvetjum til að heilsugæslan hafi lágan þröskuld núna til að taka sýni. Guðni T.H. Jóhannesson var svarinn í embætti forseta Íslands í dag í annað sinn. Athöfnin var miklu mun látlausari en venja er. Guðni segir velkoma til greina að lengja kjörtímabil forseta tvö ár. Athöfnin í dag var með afar breyttu sniði frá því sem venja er vegna koronuveirunar. Því var lýst yfir í aðdragandanum að forseta hjónin myndu ekki ganga út á svalir þinghússins að athöfn lokinni, ólíkt því sem vant væri, og athöfninni ekki varpa þar á skjá til að margmenni myndi síður koma saman á Austurvelli. Það hafði tilætluð áhrif, fáir létu sjá sig.
og það var fleira látlausara en við fyrri innsetningarathafnir. Forsetinn klæddist til dæmis ekki kjólfötum og Elisa Reid forsetafrú ekki skautbúningi. Í venjulegu árferði eru á 300 manns viðstaddir embættistöku forseta, en í þetta sinn voru það ekki nema 3 tugir sem sátu gesið þingsalinn. Þarna voru nánasta fjölskylda guðna, fyrirverandi forsetar Íslands, forsetar og varaforsetar Alþingis og Hæstaréttar, formenn flokka á þingi og staðgengnar þeirra, biskup Íslands og fáeinir embættismenn. Athöfnin hófst á að Esther Talia Casey söng lagið Fallegan dag eftir Bubba Mortens, lag sem forsetin valdi sjálfur. Þessi fallegi dagur og þessi fallegi dagur Eftir að Guðni undirritaði drengskaparheit tók hann við kjörbréfinu úr hendi forseta Hæstaréttar. Megi þér farnast vel í mikilvægu starfi, gæfa og blessun fylgi þér og fjölskyldu þinni, landi okkar og þjóð. Embættistakan var að þessu sinni ekki innsigluð með handaböndum, heldur annars konar kveðjum eins og aðstæður bjóða. Aðstæður sem voru forsetanum að vonum hugleiknar í ávarpjans. Ég hvet ykkur, landar mínir, til að sýna áfram seiglu og samstöðu í glímu okkar við vágestin. Leitt væri Ef við létum beiskju eða reiði ná tökum á okkur núna, misráðið að leita blórabögla í miðjum klíðum. Og í stað guðsþjónustu í dómkirkjunni flutti biskup blessunarorði í þingsalnum. Gef okkur styrk til að lifa með þessum faraldri og verjast honum. Í viðtali Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur við Guðuna sem sýnt verður strax að loknum fréttum íþróttum og veðri er Guðunni spurður frumvarp forsætisráðherra breytingar á stjórnarskrárákvæðum forsetan og mögulega lengingu kjörtímabils í 6 ár. Ég held, þótt við jafnvel líka fjölgum meðmælendum sem þurfa að lýsa fylgi við forsetaefni, verði raunveruleikinn sá að hér verði kosið við enda eða við lok kjörtímabils forseta. Og þá finnst mér vel koma til álita að við íhugum alvarlega hvort lengja beri kjörtímabilið í ljósi þess að þetta embætti ópólitískt að mestu leiti frá degi til dags. Icelandair stefnir á að ljúka samningum við kröfuhafa í vikunni og hlutafjárútboði í þessum mánuði. Forstjóri félagsins býst ekki við því að fyrirkomulag við endurráðningar flugfreyja breytist. Icelandair hefur nú samið við rúmlega helmingin af þeim 15 kröfuhöfum sem félagið á í viðræðum við stemtir á að klára að semja við hina í næstu viku. Og viðræðnar eru mjög langt komnar og það raunir bara að loka framgangur eftir. Stjórnendur Icelandair stemdu á að klára samninga við lánadrottna fyrir lok júlí en boðuðu hlutafjár útboði hefur tvisasinnum verið frestað. Enn er stemt að því að safna alltaf 29 miljörðum og ljúka útboðan í ágúst. Bogi segist ekki hafa vanmetið þann tíma sem samninga viðræðnar myndu taka. Bara að þetta stórt og viðamikið og flókið verkefni, það einfaldlega það. Margir hagsmuna aðalega sem við erum að yfirræðum við, lánardrottnar og fleiri. Hefur einhver leiti gengið verr en búið sá við að semja við kröfuhafana? Nei, þetta við vissum alltaf þetta væri, allir eru að glíma við óvissu. Unnið hefur verið að útfærsla á láni með ríkis ábyrgð með íslenskum stjórnvöldum, Íslandsbanka og Landsbankanum og segir Bogi þær viðræður langt komnar. Uppleikið að stjórnvöld ábyrgist lánalínu. En hversu há hún verður liggur ekki fyrir á þessar stundu. Við erum að þeirra reynda í gangi og hvað það varðar. Hvað viljið þið að þetta verið hátt? Það bara liggur ekki fyrir. Við erum að teikna upp þetta módel og breyta því mjög reglulega og vinna það mjög náið með stjórnvöldum og bankunum. Og þannig að fjárhæðan liggur ekki fyrir á þessu stíð. Þið lúta að hafa einhverja hugmyndum að samsum aður? Já, við erum einhvern ramma sem við erum að vinna með en ég get ekki gefið það upp á þessu stíð. Samtök evrópskra starfsmanna í samgöngu iðnaði fordæmdu í gær framgöngu Icelandair og flugmannafélagsins í garflugfreyja. Það að flugmenn hafi ætlað að ganga í störf flugfreyja þegar þeim var sagt upp. Bogi segir ályktun samtakanna ekki hafa áhrif á ímynd félagsins til lengri tíma eða á áhuga þeirra sem taka þátt í hlutafjárútboðinu. Þá hafnar því alfarið að Icelandair hafi ákveðið að hegna þeim flugfreyjum sem beittu sér í kjaradeilunni með því að endurráða þær ekki. Mikil ólga hefur verið meðal flugfreyja vegna ákvörðunar flugfélagsins að líta ekki einungis til starfsaldurs við endurráðningar heldur einnig frammistöðu. Stjórnendur Icelandair og flugfreyjur funda í vikunni. Í öllum þessum endurráðningum sem við erum að vinna í núna, þar sem við höfum sigurum, þá horfum við til starfsreynslu og frammistöðu og vinnum það eins vel og við mögulega getum. Hvaða niðurstöðu viltu fá af þessum fundi með flugfreyjum í vikunni? Ég sé ekki að það sé neitt að breytast í þessu ferli. Við erum að vinna þetta mjög faglega okkar fólk
og ráða gott fólk áfram inn til félagsins. Fleiri greindust með COVID-19 í gær en hafa gert á einum sólarhring frá því faraldurinn braust út. Í fjölda Evrópuríkja er langt síðan jafnmörg smit greindust. Þrátt fyrir það fögnuðu þúsundir efasemdarmanna endalokum farsóttarinnar í Berlín í dag. Fögnum frelsinu var yfirskrift mótmælafundarins í Berlín í dag en þar komu hátt í 10.000 saman og mótmæltu aðgerðum yfirvalda í baráttunni við farsóttina. Margir eru ósáttir við samkomu takmarkanir og að þurfa ganga með andlitsgrímur og víða mátti sjá plakkut og borða með samsæriskenningum að koronaveiran væri uppspunni stjórnvalda. Örfáir voru með grímur en yfirvöld í Þýskalandi höfðu varað sérstaklega við svo fjölmennum samkomum því greindum smitum fjölgar nú hratt í landinu. Nær 1.000 smit greindust í Þýskalandi í gær en fleiri hafa ekki greinst á einum sólarhring frá því í byrjun maí. Svipaða sögur að segja í Póllandi og Spáni og víðar. Skimun hófst í dag á flugvöllum bæði í Þýskalandi og Frakklandi en þar verða farþegar frá 16 ríkjum skimaðir. C'est rapide. Après, c'est pas très agréable, faut le dire. C'est surprenant, mais il faut le faire. Et puis c'est une première, d'où on est toujours surpris des tests qu'on connaissait pas, mais ça va très vite. Fyrsta helgin í ágúst er ein stærsta ferðahelgi ársins í Evrópu og það fóru margir á ströndina í dag til að reyna að kæla sig en hiti fór víða yfir 40 stig. Miklar umferðartafir voru á Ítalíu og í Króatíu en þar höfðu ferðalangar ekki miklar áhyggjur af því að smitast. Nismo se pripremili, imamo maske i rukavice, ali ništa se ne bojimo, mladi smo i treba biti na oprezu i ništa nam ne smeta ni ove gužve, sretni smo. Ne brinem se ni o čemu. Sad sam na godišnjem redu da se brinem ni o čemu. Hvala vam, ovo malo rasterajte ove da rade malo brže. Frá Króatíu til Vestfjarða. Þar hefur viðburðum helgarinnar ýmist verið aflýst eða breytt til þess að hlýta hertum sóttvarnareglum líkt og annars staðar á landinu. Elsa María Guðlaugs drifudóttir fréttamaður í Bolungarvík. Elsa, þrátt fyrir þetta hefur margt fólk lagt leið sína vestur helgina. Jú, hérna fullt af fólki og eftir því sem við höfum fengið séð þá uppbókað bæði á veitingastöðum og gististöðum víða hér á Vestfjörðum. En margt hefur einmitt breyst vegna hertra aðgerða og það kannski ber hæst að heimildamyndahátíðin Skjaldborg á Patreksfirði henni var aflýst. Þá hafa aðrar tilfærslur líka orðið til dæmis á gönguhátíðin á Súðavík. Við erum stödd hérna á listsýningu sem ber yfirskriftina Takk. Hún haldin af bakvörðum sem störfuð á bergi í Bolungarvík hérna í vor. En það þurfti að verða breyting á henni líkt og annars staðar en móttakan sem var haldin þegar hún var opnuð núna fyrir helgi, henni var aflýst. Hjá mér Valgerður Pálsdóttir, bakvörður sem stendur að sýningunni. Valgerður, hvað kemur til þess að þið haldið þessa sýningu? Já, það var stóra mikil lífsreynsla að fá að koma hér í vor og taka til hendinu sem bakvörður. Og ég persónulega sótti mikið í náttúruna á milli vakta, tók myndir og hreyfst mjög mikið af fjöllunum hér í kring og sjónum. En einnig þakklæti bæjarbúa hér, sem sagt Bolvíkinga, sem stoppuðu okkur gjarnan og þökkuðu okkur fyrir. Þess vegna lá beinast við að kalla sýninguna Takk og bjóða þeim að gleðjast með okkur. Mitt, opnun sýningarinnar á sama tíma hert aðgerðin, hvernig svo tilfinning? Jú, það voru vissulega vonbrigði. En hér komi nú samt sem áður milli 20-30 manns í gær, þó að henni hafa verið aflýst. Og ég vonaði þetta að það komi fleiri vegna sem við höfum opið áfram milli 12 og 4 og hægt að koma að fá sér kaffi og skoða sýninguna og spjalla. Takk, Valgerður. Hér á Vestfjörðum eru tvö smit staðsett en þau voru bæði greind við sýnatöku á landamærum. Hjá mér Súsanna Ástvaldsdóttir, umdæmislæknir sóttvarna hér á Vestfjörðum. Súsanna, tvö smit, hvernig horfir það við ykkur? Sko, við erum ekki komið staðfesti virksmit en við erum að fylgja eftir bara blóðprufunum og sýnatöku að fólki sem greindist jákvæð í landamærskimun. Annar einstaklingurinn í farsóttahúsinu og Ísafirði og hinn rauninni með lögheimil og í einangrun þanga til svo niðurstaða kemur. Þannig að þessi smit eru væntanlega ekki að smita út frá sér? Nei, það engin grunur hópsýkingu eða neitt svoleiðis og það eru litla líkur á því þegar ferðamenn koma til landsins og greinast í rauninni þarna og koma beint vestur, já. Einmitt.
Viðburðir vossins enn í fersku minni, hvernig horfir það við ykkur? Er fólk að taka vel í hertar aðgerir? Sko, það náttúrulega ekki hertar aðgerir hérna á vesturum frekar heldur en eða óbreyttar frá Íslandi. En maður finnur fyrir þreytu í fólki og svona trega við að koma í sýnatöku og þá vil ég einmitt bara nýta tækifæri og biðja alla með minniháttur einkenni að koma í sýnatöku. Ég held að sé það mikilvægasta sem ég ger núna, ef það leynist smit í samfélaginu, er að finna það sem allra fyrst. Takk, Súsanna. Og við kveðjum í hérðan og Bólungavík. Já, takk fyrir það, Elsa. Mótmæli í Portland í Bandaríkjunum í nótt voru friðsum eftir að tilkynnt var að alríkis lögreglumenn var á leið frá borginni eftir hörð mótmæli síðustu vikur. Bandaríkjaforseti segir að alríkis lögreglumenni séu þó ekki alfarnir. Þúsundir hafa mótmælt í Portland í Oregon síðustu vikur og oft komið til harðra átaka milli mótmælenda og lögreglu. Í nótt kveiktu mótmælendur elda í miðborginni en engar fregnir bárust af átökum milli mótmælenda og lögreglu. Alríkis lögreglumenn voru sendir til borgarinnar til að stilla til friðar en vera þeirra vakti mikla reiði. Engum eftir að í ljós kom að mótmælendur voru handteknir og fluttir burt í ómerktum bílum. Þá hefur táragasi oft verið beitt til að tvístra mótmælendum og stöðva óerðaseggi í þeirra hópi. We need police reform. You know, we need economic opportunities in the African American community in America and we're trying to enact change. Donald Trump Bandaríkjaforseti sagði fyrir helgi að alríkis lögreglumenn væru ekki á förum því ríkis og borgar yfirvöldum tækist ekki að stilla til friðar. Í nýjasta tísti hans frá því morgun kemur fram að alríkis lögreglan yfirgef ekki Portland fyrir en óeirðarsekkirnir hafi verið stöðvaðir. Ragnheiður Ásta Pétursdóttir útvarpsþulur er látinn 79 ára að aldri. Útvarp Reykjavík, klukkan 20 mínútur gengin í eitt, fréttir. Ragnheiður Ásta hóf störf hjá Ríkisútvarpinu árið 1962 og lét af störfum eftir 44 ára starf árið 2006. Ragnheiður var dóttir Péturs Péturssonar sem var þulur hjá Ríkisútvarpinu og Ingi Bjargar Birnu Jónsdóttur húsmóður. Eiginmaður hennar var Jón Múli Árnason þulur sem einnig var einn af þekktustu röddum Ríkisútvarpsins og jafnframt vinsælt tónskáld. Saman eignuðust þau eina dóttur, Sólveig og Önnu Jónsdóttur, formann Eblingar. Ragnheiður átti þrjú börn af fyrra hjónabandi, Pétur Gunnarsson, blaðamann sem er látinn, Eyþór Gunnarsson, tónlistamann og Birnu Gunnarsdóttur, verkefnisstjóra hjá Háskóla Íslands. Akureyrabær hefur afhent íþróttafélaginu Þór húsið Steinnes til afnota. Það stendur inn á íþróttasvæði félagsins og hefur verið þrætujepli árabil. Steinnes var byggt fyrir rúmum 30 árum. Þá var húsið í góðri fjarlægð frá íþróttasvæði Þórs. Með árunum hefur íþróttasvæði stækkað til muna og Akureyrarbær keypti Steinnes árið 2008 vegna aðalskipulagsbreytinga. Fyrrverandi eiganda húsis voru gefnir tveir kostir. Annars vegar að selja Akureyrarbær húsið eða að bærinn myndi taka það eignanámi. Þá stóð til að rífa húsið. Húsið stendur hins vegar enn og nú hefur Þór fengið það afhent til afnota. Fyrri eigendur leigðu húsið af bænum eftir söluna allt til ársins 2017. Sýrlensk flóttafjölskylda bjó síðan í húsinu en flutti þaðan út nýverið og hefur það staðið autt síðan. Húsið hefur ekki verið rifið eins og til stóð. Þetta var alltaf svona skilningur að það væri annaðhvort til niðurrifs eða til nýtingar fyrir íþróttafélög. Og húsið fínt og það hægt að nýta þetta undir félagsaðstöðu og við ákveðum að ég ganga frá samningi við Þór þá núna. Reimar Helgason, framkvæmdastjóri Þórs, segir það til skoðunar hvernig nýtingu hússins verði háttað innan félagsins. Það sé þó útilokað að búið verði í húsinu. Vilji sé til þess að allar deildir innan félagsins geti notfært sér aðstöðu hússins. Leikmenn koma ekki til með að búa í húsinu þar sem það fer illa saman að halda út í félagsaðstöðu og heimili leikmanna. Fjölskyldan sem byggði húsið lýsti á sínum tíma yfir mikilli andstöðu við sölu þess, enda hafi hún byggt húsið upp yfir langan tíma. Finnst þér það er sanngjörn meðferð gagnvart fólki sem byggði þetta hús í góðri trú og fékk svo íþróttasvæðið eiginlega bara í fangið inn á lóðhýsil? Það er náttúrulega alltaf erfitt þegar það er að breyta skipulegum eftir á og getur komið illa við fólk og ég get vel skilið að það hefur verið einhver leiti ósátt. En það var náður samningar við fólkið og húsið var keypt, held ég, á sanngjörnum erfið.
Dani geti ekki lengur hlusta á danska tónlist á YouTube því hún var fjarlæg vegna deilu höfundaréttargreiðslur. Ungi Danir eru fúlir og vonast til þess að samkomulag náist sem fyrst. Når nu min verden bliver kold og forladt, finder jeg trøst i min kæreste skat. Klipper motiver med drømme og saks, papirsilhuetter af den fineste slags. Á miðnætti gátu Danir ekki komist í tónlist Kims Larsen eða annarra danskra tónlistamanna á streymisveitunni YouTube. Því samkomulag greiðslur fyrir höfundarétt laganna útrunni. Når man går inn og trykker på det, så står det den ikke tilgængelig i mit land. De kan tage meget fra en, i hvert fald meget hurtigt, føles det som om. Og det ikke en rar følelse. Ástæða þessa að kóta sem heldur utanum réttindi danskra lagahöfunda hefur ekki komist að samkomulagi við Google sem á YouTube höfundaréttamál. En samningaviðræður hafa staðið frá því í apríl. Forsvarsmenn kóta segja kröfur bandaríska tæknirisans óraunhæfar. Hvis vi gik med til sådan et meget markant krav her, så vil det selvfølgelig påvirke danske komponister og sangskrivers muligheder også i den fremadrettede aftale. Det er ærgerligt, altså, at man ikke kan høre sange derpå, så det synes jeg. Det giver jo en anden stemning, når man ser det på musikvideo, end når man ser det på, altså, bare på Spotify. Så det er jo nederen. Danskir tónlistamenn vonast til að samkomulag náist fljótt því ungir og upprennandi listamenn treysta á þennan miðil til að koma tónlist sinni á framfæri. Det er ikke meget, man får ud af de der streamingpenge der, desværre. Men hvad er det så, der er vigtigt ved YouTube? Det, der er vigtigt ved YouTube, det er, at man ikke bliver lukket ned og begrænset på en platform, som har været med til at hjælpe en til at finde sin fanbase. Réttir taka það fram að Íslendingar geta haldið áfram að horfa á Kim Larsen og aðra danska tónlist, þetta gildi bara í Danmörku á YouTube. Veðrið breytileg áttgola eða kaldi skýjaða mestu og dálítil væta í flestum landshlutum hiti á bylnu 8-16 stig svalast á Vestfjörðum. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur sagt okkur frá íþróttum kvöldsins. Mikil spenna var þegar Arsenal og Chelsea áttust við í Lundúnaslag í úrslitaleik ensku bikarkeppninnar á Wembley í dag. Leikið var í NBA-deildinni í körfubolta í Disneylandi í Flórída í nótt. Portland Trail Blazers þurftu sigur til að eiga möguleika á sæti í úrslitakeppninni. Þrátt fyrir tvo skolla og einn tvöfaldanir Bretinn Sam Horsfield efstur fyrir loka hringinn á Hero Open mótinu í Evrópumótaröðinni. Helstu fréttir kvöldsins sóttvarnalækni segir ekkit benda til þess að faraldurinn hér á landi sé að fara úr böndunum. Lítið síðum samfélagsmitt, landlæknir brýnir fyrir heilbrigðisstarfsfólki að lækka þröskuld fyrir sýnatöku. Guðni T.H. Jóhannesson segir velkoma til álita lengi að kjörtímabil forseta eins og stjórnarskrárfrumvarp forsætisráðherra gerir ráð fyrir. Hann var svarinn í embætti í dag í annarsinn við mun látlausari athöfn en venjulega. Icelandair hefur samið við meirihluta kröfu hafástefnin á að ljúka hlutafjárútboði í þessu mánuði. Olga meðal flugfreyja vegna endurráðingar en forstjóri félagsins segir breytinga ekki að vænta þar. Ríki víðan heim herða nú að nýju aðgerði til að hefta útbreiðslu kórónuverunar. Fleiri grindust með COVID-19 í gær en hafa gert á einu sólarhring frá því að faraldurinn braust út. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn.ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl og njótið þessum eftir af helginni.